Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg nrog rau kuv ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab uas kuv rov qab npaj tau caij tau nyoog, npaj tau ib txoj tsis ntev ntev tsis luv luv rov qab coj tuaj tham tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau saum YouTube no txuas mus ntxiv nyob li ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Txoj no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no ua tus muab tuaj thiab. Yog ib txoj uas tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg mloog hmov thiab tshua sawv daws. Tus niam tsev no nws kuj hais tias txoj no kom muab rau npe niam pog tsis nyiam nyab. Yog ib txoj uas txaus tu siab kawg nkaus li thiab tsoom mloog sawv daws. Es txuas ntxiv no kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug uas nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej tseem yuav tig nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los mus koom nyob li kuv txoj ntawm no mus li ib nyuag pliag thiab. Es txuas ntxiv no kuv kuj zoo siab coj caw yau nej tag nrho los peb sib coj mus mloog tus niam tsev no txoj lus tham no thiab seb thaum pib los mus txog rau thaum xaus kuv ho yuav muab tham mus xaus tau zoo li cas xwb thiab no los peb sib coj los mus mloog ua kev laug lub caij lub nyoog xwb thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es peb ho los mloog txuas ntxiv los li nram qab no. Kuv lub npe thaum kuv yog hluas nkauj hu ua Kiab. Kuv los mus yuav kuv tus txiv lub npe hu ua Mas. Kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd lub npe hu ua txiv yawg Vam Kub thiab niam pog Vam Kub. Nyob li ntawm kuv niam pog thiab txiv yawg lawv tsev neeg no kuj yog ib tsev neeg kuj tsis muaj muaj kuj tsis pluag pluag, kuj yog ib tsev neeg uas khwv noj nyog nyob nyog thiab. Kuv niam pog txiv yawg nkawd kuj ua lub neej los mus yug tau tsib tug me nyuam thiab. Peb tug hlob ntawd kuj puav leej yog ntxhais tag nrho, ho ob tug yau ces ib tug txawm yog kuv tus txiv Mas. Tus tub yau kuv tus txiv Mas no txawm yog niam pog thiab txiv yawg nkawd tus tub ntxawg, uas nws lub npe hu ua Vaj. Nyob li ntawm nkawd ob kwv tij no, ces cov muam sawv daws los yog cov hlob, ces lawv kuj mus npaj lub neej tag lawm thiab tshuav nkawd ob kwv tij. Ces txawm nyob li ntawm wb tus kwv uas yog kwv Vaj no, ces niam pog thiab txiv yawg lawv yeej hais tias ob leeg tub xwb kom tus tub ntxawg kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv Mas no ces yog tus tub hlob kom yuav ib tug nyab los npaj lub neej tab cuab vij zeej los ua tshais ua hmo rau niam pog thiab txiv yawg nkawd ob tug ua niam ua txiv ob tug laus noj. Ces kuv tus txiv thiaj txawm tuaj yuav kuv los mus ua kuv tus txiv no tus poj niam thiab. Thaum yuav kuv los mus txog, ces kuv niam pog thiab txiv yawg lawv yeej tab meeg hais rau kuv hais tias, ua li cas kuv tus txiv no qhov muag dig lawm los cas yuav tej niag nyab npab nauj toj siab zoo li kuv xwb es puas yuav los mus tuav tau lawv lub neej. Cas kuv tus txiv yuav mus tsis muaj qhov muag ntsia ua luaj tej nyab coob li coob luam tawv lug es ho mus yuav kuv nyob rau toj siab. Es xyov puas txawj ua qav ua num, xyov puas txawj ua tshais ua hmo. Mas nim cem cem kuv kawg nkaus li no, tab sis kuv xav twj ywm lawm hais tias, kav liam, kuv tsis yog los ua neej nrog ob tug laus, kuv los ua neej nrog kuv tus txiv Mas xwb. Txawm li ntawd los kuv thiaj ua ib siab ua thiab xav twj ywm rau hauv kuv lub siab tsis tham qhia pub rau leej twg. Txawm tau peb tag kis xwb, kuv niam pog txiv yawg lawv txawm muab wb hu plig raws li kab lig kev cai ntawm peb tsev neeg Hmoob. Ces dhau ntawd ua plig tag peb thiaj tau mus ua tshoob los kuv yeej tsis tham qhia pub rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv xav twj ywm hais tias, kav liam, yuav tsis yuav los kuv twb yuav lawm. Twb tawm ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub taw rooj los mus yuav Mas lawm ces txawm phem txawm zoo los kuv mam li ua thiab ua ib siab los mus nrog Mas nyob seb ho zoo li cas. Twb tsis yog Mas hais, tsuas yog niam pog thiab txiv yawg lawv hais xwb, ces kuv thiaj tsis qhia rau kuv niam thiab kuv txiv lawv li. Ces peb txawm los mus ua tshoob tsuag tsuag tag xwb, peb rov qab los txog vaj txog tsev. Ces nyob li ntawm niam pog thiab txiv yawg nkawd ces nkawd yeej tsis tshua nyiam kuv. Nyob li ntawm kuv tus kheej ces kuv ntsej muag ntev yuag nkib. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv yeej tab meeg cem hais tias niag pog nka yuag, niag pog qaib deg, zoo li kuv xwb xyov ua mov ua zaub puas yuav qab. Mas cas kuv tus txiv yuav tsis ua zoo saib ua zoo xyuas mus yuav tib tug nyab kom rog nphaws, kom pob tw loj nteev dav vos, ho xub ntiag mas yuav tsum chom cees, mas ua zaub ua mov ua ub ua no rau cov laus noj, mas cov laus thiaj xav noj thiaj qab. Ua li cas yuav kuv es tib tug me yuag yuag zoo li tus poj qaib deg xwb? Cas zoo li tej tsiaj es muab thiaj kiag tus yuag yuag mas yeej tua noj yuav tsis qab, tus rog mas tua noj qab dua. Ho kuv yuag yuag ces ntshe kuv ua zaub ua mov los ntshe niam pog thiab txiv yawg lawv noj yeej tsis qab li. Ces leej tab meeg niaj hnub muab kuv cem, niaj hnub muab kuv hais rau zej rau zos li no. Tab sis kuv xav lawm twj ywm hais tias kav liam, niam pog thiab txiv yawg lawv hais xwb, kuv tus txiv twb tsis hais. Ces kuv thiaj ua ib siab uv tsis tham qhia pub rau leej twg. Kuv xav hais tias ntshe tsis nyiam kuv xwb es thiaj mus hais rau zej rau zos. Tab sis nyob li ntawm yus, yog yus ua zoo lawm, lwm hnub muaj ib hnub twg lawv yeej yuav pom yus ua zoo xwb. Ces kuv thiaj li xav twj ywm li no, ces kuv kuj uv nrog kuv tus txiv thiab niam pog lawv nyob tau ib nyuag ntu tom qab no thiab. Thaj tsam li ib xyoos ntau ntawd lawm thiab, kuv tus txiv wb txawm muaj ib tug me nyuam lawm uas yog me nyuam tub. Thaum no niam pog thiab txiv yawg lawv haj yam hais lus saib tsis taus kuv li. Txawm muaj ib tag kis kuv txawm sawv ntxov ntxov los ua zaub ua mov tag, npaj tau tiav rau tib si lawm, kuv thiaj tau mus hu niam pog txiv yawg nrog rau kuv tus txiv lawv los peb noj tshais. Ces thaum niam pog thiab txiv yawg nkawd los txog ntua, ces niam pog txawm hais rau kuv hais tias, Nyab, cas koj tsis paub hais tias wb ob tug laus no wb nqhis kua zaub tsuag, tsis nrhiav ib qho zaub los ua kua zaub tsuag rau koj txiv wb, es wb thiaj noj tau. Ces kuv thiaj txawm hais rau kuv niam pog tias, Niam, kuv los me ab ho quaj quaj thiab, kuv ho tsis tau mus npaj laib thiab, peb lam noj li no ib chim tej no ces kuv mam mus nrhiav ib qho los mam coj los hau rau neb noj. Ces niam pog zaum ntua, niam pog txawm muab kiag diav coj mus cev kiag rau tom tais kua zaub qab, coj los hau kiag cov kua, ces niam pog txawm hais kiag li no rau kuv ntag, Nyab os nyab, cas nej yuav mus ua kua zaub qab ntsev tag npaum no tseem dhau mus rau qhov iab lawm thiab. Tsis yog tam sim no muaj me nyuam lawm es ua zaub ua mov noj yeej tsis ntxuav tes li los cas, es yuav mus ua qab tag npaum li no wb ob tug laus wb noj tau no na. Wb ob tug laus no mas nyiam noj kom tsuag tsuag xwb hos. Es koj puas paub li ntawd, tej nyab npab nauj dab tsi cas yeej tsis paub kiag ib qho li. Ces kuv niam pog txawm cem kiag kuv li no rau saum peb rooj mov thiab. Ces kuv tus txiv thiaj txawm hais tias, Niam, muaj dab tsi los ua zoo hais mas, cas koj yuav mus cem li ub li no rau nyab na, koj tsis ntshai nyab tu siab los cas? Ces peb txiv yawg los kuj hais li ntawd rau kuv niam pog thiab, kuj hais tias, Nyab ua tau li cas ces lam noj li ntawd los mas, koj yuav kom haum koj lub siab koj kuj los ua los pob, nyab lawv coj coj me nyuam na. Kuv tus txiv yawg txawm hais li no thiab, ces niam pog tso plhuav diav lawm, khiav tiaj ntees lawm ntag. Ces kuv txawm quaj quaj, kuv tus txiv thiab txiv yawg nkawd thiaj tias, Nyab, txhob quaj, koj niam ces yeej ib txwm nkhaus li ntawd es txhob quaj, kav tsij noj. Mas kuv niam noj quaj noj quaj, kuv xav twj ywm lawm hais tias kuv txiv thiab kuv niam nrog rau leej nus leej hlob tus yau nrog rau niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus ntawm peb tsev neeg lawv sawv daws yeej hais rau kuv hais tias hnub no txawm kuv yuav phem thiab zoo los kuv yog lawv neeg. Kaj ntug tag kis yuav tau ua lub siab loj siab dav. Txawm kuv tus txiv thiab nrog rau niam pog txiv yawg lawv sawv daws yuav cem yuav txib yuav nthe, hais sib hais hnyav, los kuv los mus ua lawv nyab lawm kom siab loj siab dav, es yeej kawg qhov ua xwb. Es txawm mob yus me ntsis los tsis raug tsis tuag es kom ua siab loj. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tsuas yog yug kuv loj xwb, lawv tsis yug kuv laus. Es kom kuv los mus ua lub neej yuav tsum rub lub siab ntev. Es kuv niam muab kuv niam thiab kuv txiv nrog rau leej nus leej hlob tus yau, niam hlob txiv ntxawm, lawv cov lus no coj los xav tag, kuv thiaj ua ib siab xav lawm hais tias txawm yuav khib yus me ntsis los tsuas niam pog lawv zoo siab xwb. Ib chim tsaus ntuj xwb kuv thiaj tau hais rau kuv tus txiv mas hais tias, Me koj txiv, Ua li cas niam thiab txiv lawv tsis tshua nyiam kuv kiag li es kuv tsis paub yuav ua rau lawv noj rau lawv haus lawm, es seb koj ua txiv koj yuav hais li cas. Nyob li ntawm kuv mas kuv yeej tsis xav li cas rau niam thiab txiv nkawd lauj, tab sis tsam nkawd xav li cas rau kuv xwb. Es kuv lam hais ib los no rau koj ua txiv thiab seb koj hais li cas. Ces kuv tus me txiv niam hais rau kuv hais tias, me koj niam, txhob tu siab. Kuv niam ces yeej ib txwm coj li ntawd, lub niag siab yeej twm twm zeej li. Es koj txhob tu siab es wb ob leeg xwb wb kav tsij nrog niam thiab txiv nkawd nyob mus ib nyuag ntu thiab seb ho zoo li cas. Ho hais tias niam ho tsis nyiam koj li lauj no los tseem tshuav kwv Vaj thiab, thaum twg yog kwv Vaj yuav poj niam no ces wb mam tawm wb mus nyob wb. Es kuv ua koj tus txiv kuv twb tsis cem koj, es koj txhob nyuaj siab, txawm niam lawv cem cem los lawv yug tau wb lawm ces lawv cem lawv. Kuv tus txiv hais li no rau kuv tag los kuv thiaj li lam ua ib siab uv nrog kuv tus txiv nyob. Kuv niam xav txhij xav txhua, niam xav lawm hais tias ua li cas kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob es twb tsis muaj txoj kev nyuaj tag npaum li no. Tab sis hnub no kuv los ua ib tug nyab lawm, nyuaj tshaj plaws thiab nyuaj yog zoo li cas. Es kuv thiaj lam muab tham fi mus rau nej ib tsoom viv ncaus Hmoob sawv daws tau mloog thiab. Es ntshe tej zaum tej tug uas mus tau niam pog txiv yawg zoo, ces ntshe twb tsis laj ua neej mus txog hnub tuag. Ho tus mus ua lub neej zoo li kuv ces ntshe twb nyuaj nyuaj siab. Tab sis nyob li ntawm kuv, kuv kuj zoo siab hais tias kuv tus txiv kuj hlub kuv tiag. Txawm muaj kev nyuaj siab li cas los kuv tus txiv yeej txhawb dej siab rau kuv txhua lub sij hawm kom kuv kaj siab. Sim me neej no tu siab tshaj plaws uas peb yug los yog ib tug ntxhais, es peb niam tsis yog ib tug tub cag es yuav nyob nrog niam nrog txiv. Es peb cov poj niam los yog peb cov ntxhais, nws yog ib tug ntxhais qhua yuav tawm ntawm yus niam thiab yus txiv lub taw rooj mus ua ib lub neej lawm tom ntej, mas yog ib txoj kev nyuaj thiab ib txoj kev tu siab kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txawm zoo li ntawd los kuv yeej ua lub siab ntuj ntev los tab lub cuab vij zeej. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv uas yog niam pog txiv yawg nkawd yeej tab meeg mus hais rau peb cov niam hlob txiv ntxawm lawv txhua leej txhua tus hais tias zoo li kuv ces ntshe nkawd yuav tsis pub wb nrog nkawd nyob lawm. Yog hais tias wb tus kwv Vaj kawm tiav los thaum twg no ces yuav los yuav ib tug nyab uas yog nkawd twb nrhiav tau nkawd tus niam hluas tus ntxhais rau wb tus kwv Vaj lawm, es yuav muab wb tshem tawm hauv lawv lub tsev mus nyob lwm lub, es kom nyias nyob nyias, es nyias thiaj paub khwv rau nyias noj nyias haus. Ces nyob muaj ib hnub kuv thiaj tau mus rau tom peb tus niam ntxawm lawm, ces niam ntxawm thiaj tham qhia pub rau kuv hais tias, koj niam yeej tab meeg tuaj tham rau peb hais tias neb tub tub nkeeg thiab neb ua zaub ua mov los ua tsis qab, es cia koj niam mam li mus hais koj niam tus niam hluas tus ntxhais yuav neb tus kwv Vaj thiab, yog ib tug ntxhais uas ib txwm txawj ua noj ua haus mus kawm poos teej los lawm, es yuav mus yuav tus nyab ntawd coj los ua noj ua haus, thiab yuav coj los tu koj niam thiab koj txiv nkawd no tiag. Ces kuv muaj ib tug niam ntxawm txawm hais li no rau kuv thiab, ces kuv thiaj hais li no rau niam ntxawm hais tias, kav liam mas, kuv es yeej ib txwm nyob nrog lawv, lawv yeej cem cem kuv hais tias kuv niam yog nyab npab nauj thiab nyab toj siab, thiab niag nyab nka yuag, nyab poj qaib deg. Lawv yeej cem cem kuv li no kawg nkaus tab sis kav liam, tej niag lus cem xwb ces cem ib los los yus yuav tau uv, ob los los yuav tau uv, es cem tsis raug tsis tuag, es kav liam tsuas koj qhia li ntawd rau kuv xwb. Niam lawv yeej ib txwm tsis nyiam kuv thaum peb tag kis lawm niam ntxawm. Kuv txawm hais li no rau kuv tus niam ntxawm thiab. Ces niam ntxawm kuj hais rau kuv hais tias, me nyab, txawm phem txawm zoo los peb yog poj niam ib yam, ces yeej kawg rub lub siab ntev xwb. Kuv thiaj tau teb hais tias yog kawg, ces peb txawm tham tham li ntawd tsum, ces kuv kuj rov qab los tsev lawm thiab. Nyob rau hmo ntawd kuv txawm npaj tau ib pluag hmo rov qab rau peb noj thiab. Ces kuv niam pog txawm hais rau kuv hais tias, nyab, ua li cas nej twb los nyob ntev tag npaum no yeej tsis paub txog hais tias kev ua noj ua haus yuav ua li cas thiaj qab, yuav ua li cas thiaj li noj tau haum siab. Es peb ua neeg nyob no yug los ib tiam xwb hos ua dab tsi noj ua kom qab qab noj kom txais txais txiaj ntsig hos. Es nej tej zaub tej mov es yog zoo li no xwb ces tsis tham ua li mas. Tej no ces ua pub dev pub npua xwb. Ces niam pog txawm hais li no thiab. Kuv thiaj li txawm teb kuv niam pog hais tias, Niam, kuv yeej tsis txawj ua, kuv tsuas txawj li kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob es kuv ua xwb. Es kuv ho tsis txawj qhov twg no los koj ua niam ho qhia, es kom kuv ho txawj ua kom qab thiab haum rau peb noj. Kuv txawm hais li no rau kuv niam pog tag ces kuv niam pog txawm teb kuv hais tias, Ntuj nyab, nej cov niag nyab npab nauj ntawm nej ntawv luaj twm twb nyeem tsis tau es yuav npav qhov yuav mus kawm ua noj ua haus. Luag tej neeg yuav mus kawm ua noj ua haus mas yuav tsum paub ntaub paub ntawv nrov rig mas thiaj yuav mus kawm tau. Tej tug zoo li nej es yuav cas mus kawm tau, txawm mus kawm los yeej tsis paub qhov twg li na. Kuv niam pog mas niam hais dub nciab li no rau kuv thiab, thaam noj thaam yws thaam cem kuv thiab. Ces kuv txawm nyob twj ywm kuv thab niam teb lawm. Ces kuv niag txiv txawm hais rau kuv niag niam pog ntawd hais tias, Ntuj ua niam, ua li cas nej niam xav tsab noj qhov qab, tej niag laus tag li nej noj qhov qab ntau ces yuav tuag sai ntag los hos. Kuv niag txiv tseem hais li no rau kuv niam pog thiab, kuv niam pog thiaj txawm teb hais tias, Ntuj, zoo li nej thiaj tsis xav noj qab xwb os, peb cov laus no peb tseem xav xav noj qab thiab tseem noj tau tau. Tsuas yog koj es koj thiaj mus yuav tau nyab lawv cov niag Hmoob npab nauj ntawd tsis txawj ua noj ua haus, los koj niam qhuas qhuas hais tias ua qab qab. Nej mas thiaj tsis tsim nyog yug los ua neeg tiag tiag lauj. Kuv niam pog txawm hais li no rau kuv niag txiv thiab, kuv niag txiv thiaj txawm teb hais tias, Yog kawg los mas, peb ces peb yeej xav xav noj tsuag, nej xav xav noj qab es ua tsawg yam los thiaj sij haum nej siab. Peb ua neeg nyob txawm phem txawm zoo los yeej tsis coj li nej cov laus coj, yog nej coj li ko mas nej txhob txwm xwb. Kuv niag txiv thiab kuv niam pog nkawd txawm sib sib ywm li ntawd, kuv thiaj hais rau kuv niag txiv tias, Ab, kav liam mas, niam lawv qhia los lawv qhia kom peb txawj ua noj ua haus kom qab xwb. Peb thiaj txawm noj mov tsuag tsuag tag, kuv thiaj hais rau kuv niag txiv hais tias, Koj txiv, ua li cas niam lawv yuav hais lus saib tsis taus kuv li? Es kuv niam tsis txawj ua dab tsi qhov twg tsis haum niam lawv siab, ua cas niam lawv tsis qhia? Es niam lawv niaj hnub yws niaj hnub mus hais rau luag teb luag chaw hais tias kuv niam tsis zoo tub nkeeg npaum ub npaum no. Kuv niag txiv thiaj tau hais rau kuv hais tias, Txhob nyuaj siab, kav tsij rau siab ntso npaj yus lub neej xwb. Tej laus twb laus lawm, txhob muab coj los xav mob yus taub hau dawb. Kav tsij ua rau ntawd, noj tau noj, noj tsis tau kuj tsum los as, zaub mov tsis txhaum nws na. Es kav tsij tsis txhob xav ntau ntau, ua dab tsi kav tsij rau siab ntso ua. Kuv tus txiv mas yeej hais li no rau kuv xwb, kuv kuj zoo zoo siab kawg nkaus, tab sis nyob li ntawm niam pog lawv thiab txiv yawg lawv ces lawv yeej tsis nyiam kuv ib qho li. Txawm kuv ua zoo los lawv yeej hais tias kuv ua phem, txawm kuv ua phem los ntshe lawv haj yam hais tias kuv yuav phem thiab. Mas yog ib qho uas kuv ua lub neej nyob nyuaj kawg nkaus. Ces peb txawm ua lub neej sib cav sib ceg, uas yog niam pog tsis nyiam kuv los tau ib nyuag ntu xwb. Ces wb niag kwv uas yog tus yau wb kiag txawm mus kawm tias vib xav txoj phaub los lawm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv yawg lawv thiaj tau coj mus yuav kuv niam tus niam hluas tus ntxhais. Ces thaum no kuv niam mas zoo zoo siab kawg nkaus na, kuv niam pog na. Niam mus tham rau peb cov niam ntxawm niam hlob lawv sawv daws hais tias hnub no mas nws tau ib tug me nyab zoo, ib tug me nyab nais moos, ib tug me nyab txawj kawm ua noj ua haus los lawm mas nws yuav tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi li lawm. Ho nyob li ntawm wb ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd yuav muab wb tawm tsev. Nkawd twb muaj nkawd tus tub ntxawg thiab nyab ntxawg los ua rau nkawd noj lawm. Tsam ib pliag ces peb nyob coob coob ces peb yuav tsis sib haum. Kuv niam pog niam mus hais li no rau peb tus niam ntxawm lawv thiab. Ces txawm nyob muaj ib hnub kuv tus me ab quaj quaj txob txob kuv, ces kuv thiaj tau ev mus ncig ua si txog rau tom peb tus niam ntxawm lawv thiab. Niam ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, Nyab, koj niam lawv tau nyab tshiab lawm, koj niam lawv zoo zoo siab kawg nkaus li puas yog? Kuv thiaj teb niam ntxawm hais tias, Tej zaum pob, peb ces lawv twb tsis nyiam ces peb yeej tsis paub txog lawv li thiab a. Ces kuv tus niam ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, Nyab, koj niam yeej tuaj tham hais tias neb ob tug hlob, ces koj niam lawv yuav muab tawm tsev, rau qhov nkawd twb yuav tau nkawd tus nyab yau thiab los yog tub yau tuaj los nrog nkawd nyob lawm, ces nkawd yuav tsis yuav neb lawm kom neb tawm. Es yeej tuaj tab meeg tham li no a nyab. Ces kuv thiaj hais rau niam ntxawm hais tias, Txawm li cas los xij, tsis tawm ib hnub los yeej yuav tawm ib hnub. Ces cia kuv mam mus hais mas wb es wb mam li mus npaj xyoob npaj ntoo, wb mam mus ua wb vaj wb tsev wb nyob wb thiaj li tsis nyuaj nyuaj. Kuv ces lam los mus ua lub neej nrog lawv xwb, lawv twb tsis nyiam kuv. Lawv niaj hnub cem kuv ces kuv ua ntsej muag lag dig xwb, yog kuv zoo li lwm tus ces ntshe lub neej yeej tsis sib haum. Tab sis zoo siab ua tsaug uas koj niam ntxawm koj tseem qhia ib los pub rau kuv thiab. Ces wb txawm sib sib tham nyob ib nyuag pliag xwb ces kuv thiaj los tsev. Kuv los txog tsev, kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, Koj txiv, niam lawv yeej hais tias lawv yuav muab wb tawm tsev no ces xyoo tshiab no cia wb mus npaj xyoob npaj ntoo. Txawm li cas los wb yeej yuav mus nyob wb, es cia wb npaj es wb mus nyob wb os koj txiv. Ces kuv niag txiv thiaj txawm hais rau kuv hais tias, Koj niam, yeej yog li ntawd los mas, tab sis twb tsis tau npaj laib xyoob laib ntoo ces cia txog xyoo tshiab tso wb mam li npaj. Kav tsij nrog niam thiab txiv lawv nyob ntag, sawv daws nyob es thiaj paub hais tias tus twg nyab zoo tus twg nyab phem, tus twg nyab txawj ua noj tus twg nyab txawj ua haus. Nrog nyob thiaj paub ntag hos. Kuv tus txiv txawm hais li no rau kuv thiab. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, Ab, kav liam los mas koj txiv, txawm zoo li cas los yus ho txhob mus ua kom phim tej laus thiab. Es txiav txog xyoo tshiab no wb ho mus nrhiav xyoob nrhiav ntoo, mus nrhiav quav tsev es wb yuav mus ua tsev rau wb nyob. Kuv tus txiv kuj hais rau kuv hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, tab sis cia txog lub xyoo tshiab seb wb ho npaj tau li cas. Yog hais tias wb npaj txawm peem li cas thiab no los wb mam mus ua vaj ua tsev, wb mam mus nyob wb los tau kawg. Es wb lam ua siab ntev nrog niam pog lawv nyob mus li ib nyuag ntu thiab seb ho zoo li cas. Ces kuv tus txiv wb txawm sib sib tham li no tso tseg. Txawm tau li ob hnub tom qab xwb kuv niam pog thiaj txawm hais kiag rau kuv hais tias, Nyab na, tub mas neb yuav tau npaj mus ua vaj ua tsev peb coob lawm, tsam peb nyob ua ke los tsis sib haum, ces neb yuav tau mus ua vaj ua tsev rau lub xyoo tshiab tom ntej no na. Ces kuv thiaj tau teb kuv niam pog hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, tab sis cia wb npaj thiab seb wb txawm peem nyob rau hnub twg no los wb mam li ho mus ua. Es nej cov ua niam ua txiv los ho ua lub siab ntev es wb ho nrog nej nyob ob peb hnub thiab. Kuv thiaj txawm hais li no rau niam pog tag ces niam pog txawm tawm plaws mus rau nraum zoov lawm. Kuv thiaj li nthos nkaus tus khaub ruab coj los cheb tsev. Kuv thiaj li tsa muag saib ua cas niam ntxawm ho los mus npaj tshais tsuag tsuag lawm thiab. Ces kuv thiaj xav hais tias cia niam ntxawm npaj lawm ces cia kuv cheb vaj cheb tsev ntxuav tais diav xwb es npaj tshais rau peb noj thiab seb ho ua qab li cas thiab seb niam pog lawv ho puas hais li cas. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv ua tsis qab lawm ces kuv thab niam quav ntsej li thiab. Ces nyob rau tag kis no ces niam ntxawm txawm ua tshais tsuag tsuag rau peb noj ntag. Ces thaum ua siav tag nrho ces txawm los rau rau ntawm phaj tsum hu peb sawv daws los noj. Peb txawm sawv daws los zaum txhij vog, kuv niam pog mas niam hais kiag rau kuv hais tias, Nyab mas os, yuav ua zaub ua mov noj mas yuav tsum ua ntxim qab li uas nyab Vaj no ua mas thiaj li na. Kuv niam pog mas niam hais li no rau kuv thiab, kuv thiaj hais tias, Ua li los mas, ua tsaug nawb niam na uas koj tseem qhia kuv thiab. Kuv mas niam teb phim phim kuv niam pog xwb, kuv mas duais niam pog nkaus nkaus xwb. Yus yeej paub hais tias yus tsis yog tus zoo, ces luag yeej tsis nyiam yus. Es txawm yus ua zoo los luag yeej tsis pom yus qhov zoo, es yus ua tus nyoo xwb, es khib yus me ntsis los tsuas zoo luag. Ces peb txawm noj tshais tsuag tsuag tag nrho, kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, kom wb mus xauj liaj. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas peb cov liaj tab tom daj vog uas yuav tab tom zoo hlais na. Ces wb thiaj tau mus xauj liaj, kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias ua li cas niam lawv tab meeg hais li ub li no rau kuv thiab, ua rau kuv laj laj xav kawg nkaus li thiab mas. Es seb koj ua txiv koj ho yuav hais li cas? Yog hais tias li cas wb yeej yuav tawm xwb no los wb tawm mus nyob wb, es thiaj li tsis nyuaj nyuaj. Kuv tus txiv thiaj txawm teb kuv hais tias, koj niam, qhov uas kuv niam lawv niaj hnub niaj hmo hais rau koj ces twb yog kwv Vaj thiab niam ntxawm nkawd los nrog lawv nyob lawm es lawv thiaj li tsis xav kom wb nrog lawv nyob lawm xwb. Es txawm li cas los koj ua siab ntev thiab, lawv twb yug tau wb lawm ces wb tsis tau txawm peem kav tsij nyob ntag, thiab saib niam ntxawm lawv seb kev ua noj ua haus lawv ho yuav ua qab thiab zoo li cas. Kuv tus txiv txawm hais li no rau kuv, kuv thiaj hais tias txawm li cas los xij, wb tsis muaj qhov twg los wb mam mus nqa tom niam thiab txiv lawv coj los ua, es lwm hnub wb muaj nyiaj thaum twg no los wb mam khwv them lawv. Es yog hais tias niam pog lawv tab hais li no rau kuv tas li xwb, ntshe tej zaum kuv nrog niam pog lawv nyob tsis tau lawm. Kuv tus txiv thiaj txawm hais tias ua siab ntev mog, ua siab ntev wb saib mus ib ntus thiab seb wb ho npaj tau li cas no los wb mam li ua mas na. Es kav tsij saib niam ntxawm lawv ntag seb lawv ho yuav ua zoo npaum li cas thiab niam lawv ho yuav qhuas npaum li cas. Wb txawm sib sib tham wb mus xauj liaj ces wb txawm los lawm thiab. Kuv tus txiv thiab kuv wb txawm los txog tsev. Kuv pheej thab muab kuv niam pog tej niag lus uas niam pog yws thiab niam pog cem kuv ntawd coj los xav, ces ua rau kuv tsis paub yuav ua hauj lwm dab tsi li lawm. Kuv xav hais tias tsam kuv ua los yuav txhaum, ces cia kav liam kuv tsis txhob ua li, es cia niam ntxawm lawv ua seb ho yuav zoo npaum twg. Ces thaum no kuv tsis ua lawm lauj, ces niam pog lawv ho cem kuv ib zaug thiab. Lawv hais rau kuv hais tias ua cas kuv yuav mus tub nkeeg tag npaum li, tsis ua noj ua haus, es yuav cia rau lawv tus nyab yau ua xwb. Thaum no kuv kuj chim thiab kuv kuj npau taws, kuv thiaj tau teb kuv niam pog hais tias, niam, kuv twb ua tsis zoo thiab kuv ua tsis qab tsis haum nej siab ces kuv thiaj li tsis ua ntag. Kuv txawm hais li no niam pog, niam pog thiaj hais tias, cov nyab zoo li koj tiag tau kuv tsis nyiam na, es kuv niaj hnub tab meeg hais na. Es yog zoo li nej tsis xav nrog kuv nyob lawm los kuj tawm mus, kuv yeej tsis xav yuav nej lawm thiab. Ces kuv paub tias niam pog chim lawm ces niam pog ua heev lawm kuv kuj ntshai thiab, kuv thiaj tau tawm mus nraum zoov. Kuv thiaj mus zaum quaj twj ywm rau nraum zoov. Ces kuv tus txiv txawm los pom kuv, kuv tus txiv thiaj hais tias ua li cas kuv quaj quaj. Kuv thiaj teb rau kuv tus txiv mas hais tias koj txiv, tsis muaj dab tsi, kuv tu siab kuv lam quaj xwb. Ces kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias muaj dab tsi kom qhia. Ces kuv thab niam qhia kuv tus txiv li thiab, kuv xav hais tias kav liam, qhia los yeej cuag npaum nkaus yus tsis zoo thiab ces kav liam es tsis qhia. Kuv txawm quaj quaj li ntawd, kuv tus txiv los nug nug kuv ces kuv txawm ntsiag lawm, kuv thab niam qhia kuv tus txiv thiab. Sim neej no peb ua neeg nyob, yus yog ib tug nyab uas yog niam pog lawv tsis nyiam, ces yus ua dab tsi los yeej tsis zoo, yus ua dab tsi los yeej tsis muaj txiaj ntsig, mas tu siab tshaj plaws li thiab. Hnub no kuv kuj tu tu siab, kuv thiaj yuav muab tham ib nyuag ntu pub rau peb sawv daws tau mloog xwb thiab. Txawm kuv yuav chim npaum li twg los kuv yuav tau ua lub siab ntuj ntev rov qab nrog niam pog txiv yawg lawv nyob mus li ib nyuag ntu thiab. Vim rau qhov kuv tus txiv wb yeej tsis tau txawm peem thiab, ces kuv thiaj txawm ua lub siab ntev ua nrog lawv nyob dua. Ces txawm tau tsis ntev los tom qab no xwb, ces kuv txiv yawg niam pog lawv muaj ib co neeg uas yog lawv cov kwv tij tau tag lub neej txoj sia. Ces kuv tus txiv thiab wb tus kwv nrog rau txiv yawg lawv thiaj tau mus rau pem tom ntees tuag lawm thiab, ces tshuav peb pab niag poj niam nyob xwb. Thaum no peb kuj tsis txawj mus nrhiav dab tsi coj los noj. Ces kuv niam pog txawm hais rau kuv hais tias kom kuv mus yuav ob hnab mij coj los hlab rau peb noj xwb, tsis muaj dab tsi noj. Ces kuv thiaj txawm muab nyiaj coj mus yuav tau ob hnab mij coj los hlab rau peb noj. Ces thaum no kuv nqa los txog ces kuv yeej xav twj ywm lawm hais tias kuv yog tus tsis txawj ua ces kav liam es kuv muab rau niam ntxawm ua tus ua. Ces kuv nqa los txog ces kuv txawm hais niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, koj ho nqa ob pob mij no coj mus hlab rau peb noj thiab tsis muaj dab tsi noj, es koj ua na. Kuv txawm hais li no rau kuv tus niam ntxawm thiab niam ntxawm hais tias, Aw, kuv mam coj mus ua. Niam ntxawm kuj teb zoo zoo xwb thiab na. Kuv thiaj txawm ntsia niam ntxawm nqa kiag ob hnab mij ntawd mus lawm. Ces niam ntxawm txawm mus muab kiag peb lub phaj tsum coj los txawb kiag rau tom tag, txawm mus muab kiag ib lub phaj coj los txawb kiag rau saud thiab. Niam ntxawm txawm muab kiag ob hnab mij ntawd tev tsuag tsuag tso kiag rau hauv tais. Kuv xav hais tias ntshe niam ntxawm yuav rhaub dej coj los hlab. Niam ntxawm cia li mus daus kiag ib co dej pem thoob coj los hliv kiag rau. Kuv xav hais tias ntshe niam ntxawm yog ib tug neeg mus kawm poom teej, mus kawm ua zaub ua mov noj, ces ntshe lawv yeej ua li ntawd. Ces kuv txawm xav hais tias tej zaum ntshe niam ntxawm tseem yuav rhaub dej coj los hlab thiab no na. Ces kuv thab niam quav ntsej li thiab kuv txawm ntsia ntsia ib nyuag pliag, cas txawm pom niam ntxawm daus tau ib co mov thiab nqa peb rab diav rau saum lub phaj, txawm nqa coj los txawb phim kiag tais mij tod thiab. Ces txawm cia li hu hais tias kom niam pog thiab kuv peb los noj tshais. Kuv thiaj xav twj ywm hais tias npab ua li cas tus niam ntxawm no ho yuav ua cov mij no txawv tag npaum li ne. Ces niam pog txawm los, peb txawm sawv daws los mus zaum zom zaws. Niam pog ntsia cov mij tseem ntab nplos, ho zoo li cov mij uas yus tab tom tev xwb. Niam pog txawm hais tias, Leej twg ua cov mij no? Es hlab dej txias li no xwb es leej twg yuav noj tau no na? Niam pog mas yeej xav hais tias tej zaum yus yog tus nyab npab nauj ces ntshe yus yuav tsis tau noj mij dua, es ntshe yus ua ntag no na. Kuv thiaj teb ntua kuv niam pog hais tias, Niam, cov no yog koj tus nyab ntxawg ua. Ces thaum no ua rau kuv niam pog ntsej muag ntshaus ntsho, tsis hais ib lo lus li lawm thiab. Ces kuv niam pog txawm cav muab diav coj los taum taum tshum tshum cov niag mij hauv lub niag tais thiab. Tab sis nyob li ntawm kuv mas kuv xav twj ywm rau kuv lub siab hais tias, cav tsis nyiam kuv, kuv ua noj ua haus mas niam tib tib hais tias kuv ua tsis qab thiab kuv niam yog niag nyab npab nauj ua noj ua haus mas tsis qab. Zaum no nws ntsib xau lawm ntag puas yog? Kuv mam li xav twj ywm li no rau kuv lub siab. Kuv niam pog cav yuav nyab nyob hauv nroog, yuav nyab nyob nais moos, yuav coj los txog hlab mij rau niam pog noj, tseem hlab dej txias xwb, kuv mas zoo siab kawg nkaus. Ces kuv thiaj rov qab hais rau kuv niam pog hais tias, Lam noj, lam noj los mas, txawm ua tau li cas los lam noj. Kuv kuj haib kiag rau kuv tus niam ntxawm thiab. Ces niam pog cav lam noj noj tshum tshum, cav daus coj los noj li me nyuam yaus noj thiab. Thaum no kuv thiaj paub hais tias kuv tus niam ntxawm no yog ib tug neeg nws tsis txawj ua noj ua haus. Ces kuv yeej tab meeg zoo siab hlo, kuv tsis hais qhia rau lawv los kuv yeej zoo siab hais tias tsis ua li cas. Hnub twg yog kuv tus txiv wb tawm mus nyob wb lawm mas, kuv niam pog mas yeej yuav paub xwb xwb li. Ces peb txawm noj tsuag tsuag mov tag nrho, ces kuv kuj xav lawm hais tias zaum no neeg phem ua phem tau phem, neeg zoo ua zoo yeej yuav tau zoo xwb. Tam sim no kuv niam pog ntsib xau lawm ntag. Ces niam pog mus zaum qhov twg los niam pog mas zaum tib tug me dub nciab yeej tsis nrog leej twg tham lus li lawm na thaum no. Nws yeej coj tais mij no coj mus xav hais tias ua li cas yuav tau nyab tsis raws siab xav lawm ntag na zaum no. Kuv txawm zoo siab twj ywm xav twj ywm hais tias zaum no tsis nyiam kuv kiag li thiab. Yog thaum twg kuv tawm tsev lawm mas nws haj yam yuav nyuaj siab, kuv txawm xav li no thiab. Ces ib chim tsaus ntuj ces kuv niag txiv thiab nrog rau wb niag kwv txiv yawg lawv txawm mus pam tuag los txog. Ces kuv niag txiv txawm hais rau kuv hais tias, Koj niam, ua li cas niam yuav mus zaum tib tug me dub nciab ho chim chim tsis xav nrog leej twg hais lus li na? Kuv thiaj hais rau kuv niag txiv hais tias, Twb yog niam tsis xis neej ces ntshe niam thiaj li chim xwb, es muaj dab tsi los koj mus nug niam. Kuv txawm hais li no rau kuv niag txiv xwb, kuv thab niam qhia thiab. Kuv paub hais tias qhia los ntshe kuv yuav yog tus tsis zoo thiab, ces kuv thab niam qhia. Ces tsaus ntuj peb pw, ces kuv thiaj hais rau kuv niag txiv hais tias, Koj txiv, Koj puas xav paub qhov niam chim chim thiab niam npau npau taws cuag npaum nkaus li ib tug muab niam ntaus tso tseg ntawd? Ces kuv niag txiv txawm hais rau kuv hais tias, kuv xav paub tiag muaj dab tsi, puas yog niam thiab neb sib cav sib ceg? Kuv thiaj hais rau kuv niag txiv hais tias, thab yog, twb yog nej mus pom tuag tag lawm tsis muaj dab tsi noj, es niam kom kuv mus yuav ob hnab mij coj los hlab rau peb noj no es kuv thiaj tau mus yuav ob hnab mij los txog. Kuv thiaj xav lawm hais tias kuv ua tsis qab ces kuv muab rau niam ntxawm coj mus ua rau peb noj. Es niam ntxawm coj mus txog niam ntxawm hlab dej txias rau peb noj xwb es ntshe niam chim qhov ntawd xwb es kuv lam tham qhia li no rau koj xwb. Ces kuv niag txiv thiaj hais rau kuv tias ne, kuv twb hais koj hais tias kom kav tsij ua siab ntev nyob, seb lwm hnub leej twg yog tus ua zoo leej twg yog tus ua phem. Kuv twb yeej hais li no rau koj ne. Thaum kuv tus txiv hais li no rau kuv tag mas kuv cas zoo zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces wb txawm nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob tau ib nyuag ntu xwb, ces wb txawm mus npaj ua tsev wb nyob wb lawm thiab. Txij li hnub kuv tus txiv thiab kuv wb tawm ntawm niam pog thiab txiv yawg lawv mus ua tsev wb nyob wb lawm. Kuv ua tau li cas los peb noj li ntawd, kuv tus txiv los yog ib tug hlub hlub kuv kawg nkaus thiab. Wb txawm los mus ua wb ib lub tsev wb nyob wb tau ib nyuag ntu, wb yeej muaj txoj kev sib hlub khwv noj khwv haus, xws li teb li chaw muaj noj muaj haus. Kuv tsis nco ntxhov siab txog qhov niam pog lawv yuav yws kuv thiab. Kuv ua dab tsi los kuv yeej tsis nco nyuaj siab li lawm. Qhov kuv nyuaj siab ces tsam ib pliag kuv tus txiv ho ua tej yam siab kuv lawm xwb, uas yog mus tham hluas nkauj los yog tsis mloog kuv hais lawm xwb. Ces txawm tau tsis ntev los tom qab thaj tsam li ib ob lub hlis ntawd thiab, ces peb tus niam ntxawm lawv ho muaj noj muaj haus. Lawv thiaj li hais rau kuv tus txiv wb mus nrog lawv ua noj ua haus. Kuv tus niam ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, nyab, zoo siab kawg uas qhov neb tawm mus nyob neb lawm. Koj niam niaj hnub tuaj hais rau peb hais tias koj niam tus nyab ntxawg ces yog ib tug nyab uas thaum ntej xav hais tias ntshe yuav yog ib tug nyab nais moos es yuav txawj ua noj ua haus. Tam sim no tsis txawj ua noj ua haus, koj niam niaj hnub ua tshais ua hmo, mas koj niam khuv xim koj kawg li no tiag nyab. Es kuv lam tham me me qhia li no rau koj xwb os, es koj niam tus nyab ntxawg ces yog ib tug nyab uas tsis paub dab tsi li. Ho yog koj niam tus niam hluas tus ntxhais thiab ces koj niam tsis zoo xa thiab tsis zoo nrauj ces koj niam ywj xwb. Thaum no kuv thiaj teb rau niam ntxawm hais tias, niam ntxawm, txawm li cas los xij los mas twb yog kuv niam tus niam hluas tus ntxhais lawm ces txawm phem txawm zoo los yuav tau ua rau ntawd. Ho nyob li ntawm wb ces yog kuv niam ho xav hais tias wb yog kuv niam nyab thiab me nyuam es kuv niam ho los nrog wb nyob no los kuv niam los. Ho yog kuv niam ho tsis xav es kuv niam ho tsis los no los kuj tsis ua cas. Ho yuav kom wb mus nrog kuv niam nkawd nyob ces tej zaum wb tsis mus lawm, rau qhov nkawd twb muaj tus tub ntxawg thiab nyab ntxawg lawm, ces wb yuav tsis mus nyob. Es yog nyob nyob lwm hnub es kuv niam ho xav hais tias wb yog kuv niam tub nyab thiab es kuv niam ho los nyob los qhov ntawd wb yeej tseem txais tos. Es kuv zoo siab ua tsaug rau koj niam ntxawm nawb, es koj tseem qhia rau kuv thiab. Ces wb txawm sib sib tham li ntawd tag ces peb txawm los mus ua hauj lwm. Noj mov tag ces kuv tus txiv wb txawm los mus tsev lawm thiab. Ces nyob li ntawm kuv niam pog lawv lub neej kev noj nyob zoo li cas los wb yeej tsis paub lawm, rau qhov hais tias lawv muaj lawv vaj lawv tsev, lawv nyob lawv wb nyob wb lawm thiab. Es hnub no kuv muab kuv txoj lus tham uas yog tshwm sim nyob rau ntawm kuv tus kheej kiag uas niam pog tsis nyiam nyab coj los tham tso tseg li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv uas nej qee lub sij hawm los mus mloog thaum pib txog thaum xaus, nej puav leej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es zoo siab ntau ua tsaug, muaj caij muaj nyoog peb mam rov los sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm, sawv daws nyob zoo.